Parashat Torah hébreu français, Parashat Ekev, troisième montée, Ekev, Shelishi. אל תאמר בלבבך בהדוף אדוני אלוהיך אותם מלפניך לאמור בצדקתי הביאני אדוני לרשת את הארץ הזאת וברשעת הגויים האלה אדוני מורישם מפניך. Ne dis pas en ton cœur, lorsque Hachem ton Dieu les aura ainsi écartés de devant toi, ces peuples, c'est grâce à mon mérite que l'Éternel m'a introduit dans ce pays pour en prendre possession, quand en fait c'est à cause de la perversité de ces peuples que Hachem les dépossède à ton profit. לא בצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצם כי ברשעת הגויים האלה אדוני אלוהיך מורישם מפניך ולמען הקים את הדבר אשר נשבע אדוני לאבותיך לאברהם, ליצחק וליעקב. Non, ce n'est pas pour ton mérite. Ni la droiture de ton cœur que tu dois la conquête de leur pays. C'est pour leur iniquité, leur richout, que Hachem ton Dieu dépossède ces peuples à ton profit, et aussi pour accomplir la promesse qu'il a jurée à tes pères, à Abraham, à Yitzhak et à Yaakov. וידעת כי לא בצדקתך אדוני אלוהיך נותן לך את הארץ הטובה הזאת לרשתה כי עם כשעורף אתה. Et rappelle-toi que ce n'est pas pour ta vertu que Hachem, ton Dieu, t'accorde la possession de cette belle terre, puisqu'en fait, tout au long du périple du désert, vous étiez un peuple réfractaire. זכור אל תשכח את אשר הקצבת את אדוני אלוהיך במדבר למן היום אשר יצאת מארץ מצרים עד בואכם עד המקום הזה ממרים הייתם עם אדוני. Rappelle-toi et n'oublie pas combien tu as mécontenté Hachem ton Dieu dans le périple du désert, depuis le jour où tu es sorti du pays d'Égypte jusqu'à votre arrivée en ce lieu-ci, vous avez été rebelles envers Hachem. וחורב הקצבתם את אדוני ויתענף אדוני בכם להשמיד אתכם. Et sur le mont Chorev, même, le mont Sinaï où vous avez reçu la Torah, vous avez mécontenté Hachem en faisant le veau d'or, et il s'irrita contre vous au point de vouloir vous anéantir. לקחת לוחות האבנים, לוחות הברית, אשר כרת אדוני עמכם, ואשב בהר 40 יום ו40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. Je m'étais retiré sur la montagne pour recevoir les tables de la loi, les tables de l'alliance contractées par Hachem avec vous.
Je restai sur la montagne 40 jours et 40 nuits durant, ne mangeant ni pain, ni ne buvant d'eau. ויתן אדוני אלי את שני לוחות האבנים כתובים באצבע אלוהים ועליהם ככל הדברים אשר דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש ביום הקהל. Et Hachem me remit les 2 tables de pierre, burinées de son doigt divin, et contenant toutes les paroles que Hachem vous avait adressées sur la montagne du milieu du feu, le jour de la convocation de l'assemblée. ויהי מקץ 40 יום ו40 לילה נתן אדוני אלי את שני לוחות האבנים, לוחות הברית. Ce fut au bout de 40 jours et de 40 nuits que Hachem me remit les 2 tables de pierre, les tables de la loi, de l'alliance. ויאמר אדוני אלי קום רד מהר מזה כי שיחת עמך אשר הוצאת ממצרים סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים עשו להם מסכה. Et Hachem me dit alors, va, descends en toute hâte d'ici, car on a perverti ton peuple que tu as conduit hors de l'Égypte. Ils ont tôt abandonné la voie que je leur avais prescrite. Ils se sont fabriqués une idole, le veau d'or. יאמר אדוני אלי לאמור ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא. Et Hachem me parla ainsi. J'ai observé ce peuple, et voici c'est un peuple rétif. ממני ואשמידם ואמחה את שמם מתחת השמיים ואעשה אותך לגוי עצום ורב ממנו. Laisse-moi, je veux les anéantir. Je veux effacer leur nom de sous le ciel et faire naître de toi une nation plus grande et plus nombreuse encore que celle-ci. האפן וארד מן ההר וההר בוער באש ושני לוחות הברית על שתי ידיי. Je redescendis de la montagne qui était alors en feu, tenant les 2 tables de l'alliance de mes 2 mains. והנה חטאתם לאדוני אלוהיכם עשיתם לכם עגל מסכה סרתם מהר מן הדרך אשר ציווה אדוני אתכם. Et je vis qu'en effet vous aviez péché contre Hachem votre Dieu, que vous vous étiez fait un veau, une idole d'un veau d'or, et que vous étiez prompt à quitter la voie que Hachem vous avait indiquée dans les 10 commandements. ואתפוס בשני הלוחות ואשליכם מעל שתי ידיי ואשברם לעיניכם. Et je saisis les 2 tables, et je les jetai de mes 2 mains, et les brisai devant vos yeux. אתנפל לפני אדוני כראשונה 40 יום ו40 לילה לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי על כל חטאתכם אשר חטאתם
לעשות הרע בעיני אדוני להכעיסו. Puis, je me prosternai devant Hachem, restant de nouveau comme la première fois 40 jours et 40 nuits sans manger de pain ni boire d'eau à cause du grave péché que vous aviez commis en faisant ce qui déplaît à Hachem et qui l'avait offensé. יגור אותי מפני האף והחמה אשר כסף אדוני עליכם להשמיד אתכם, וישמע אדוני אלי גם בפעם ההיא. Car j'étais effrayé de la colère et de l'indignation dont Hachem était animé pour votre perte. Mais cette fois-là encore, Hachem m'exauça et vous épargna. ובאהרון התענף אדוני מאוד להשמידו, ואתפלל גם בעד אהרון בעת ההיא. Et Aaron aussi avait gravement irrité Hachem en vous aidant à faire le veau d'or, qui voulait anéantir également Aaron. J'intercédais donc pour Aaron aussi dans ce temps-là. חטאתכם אשר עשיתם את העגל לקחתי ואשרוף אותו באש ואכות אותו טחון היטב עד אשר דק לעפר ואשליך את עפרו אל הנחל היורד מן ההר. Et votre ouvrage impie, ce veau d'or que vous aviez fabriqué, je m'en saisis et je le brûlai par le feu, le mis entièrement en pièces, jusqu'à le réduire en menue poussière. Puis je répandis cette poussière dans le torrent qui descend de la montagne. בתבערה ובמסע ובקיבות התאווה מקטיפים הייתם את אדוני. Et également, à l'endroit de Tavera, à Massa et à Kibrot à Tahava, partout vous avez irrité Hachem. שלוח אדוני אתכם מקדש ברנע לאמור עלו ורשו את הארץ אשר נתתי לכם ותאמרו את פי אדוני אלוהיכם ולא האמנתם לו ולא שמעתם בקולו. Et quand Hachem voulut vous faire partir de Kadesh Barnéa, en disant « Allez prendre possession du pays que je vous ai donné », vous avez encore désobéi à la parole de Hachem, votre Dieu. Vous n'avez pas eu foi en lui, vous avez eu peur et vous n'avez pas écouté sa voix. הייתם עם אדוני מיום דעתי אתכם. Vous avez été désobéissant avec Hachem depuis le jour que je vous connais, dit Moshe au peuple d'Israël. אתנפל לפני אדוני את 40 היום ואת 40 הלילה אשר התנפלתי, כי אמר אדוני להשמיד אתכם. Je restai donc prosterné en suppliant devant Hachem pendant les 40 jours et les 40 nuits que j'ai dit, car Hachem menaçait de vous anéantir. ואתפלל אל אדוני ואומר אדוני אלוהים אל תשחט עמך ונחלתך אשר פדית בגודלך אשר הוצאת ממצרים ביד חזקה. Et j'implorai Hachem dans la prière et je lui dis, Hachem Elohim, n'extermine pas ton peuple, ton héritage,
que tu as sauvé par ta puissance, que tu as d'une main invincible fait sortir d'Égypte. זכור לעבדיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, אל תפן אל קשי העם הזה, ואל רשעו ואל חטאתו. Rappelle-toi tes fidèles serviteurs, Abraham, Yitzhak et Jacob, et ne considère pas l'insoumission de ce peuple, leurs descendants, ni sa perversité, et pardonne sa faute. הן יאמרו הארץ אשר הוצאתנו משם מבלי יכולת אדוני להביאם אל הארץ אשר דיבר להם ומשנאתו אותם הוציאם להמיתם במדבר. De peur que le peuple et le pays dont ils sont sortis ne disent, c'est que Hachem n'avait pas la force de les introduire dans le pays qu'il leur a promis, ou bien parce qu'il les hait, qu'il les a fait sortir d'ici pour les détruire dans le désert, les anéantir dans le désert. והם עמך ונחלתך אשר הוצאת בכוחך הגדול ובזרועך הנטויה. Et rappelle-toi qu'ils sont ton peuple, ton héritage, que tu as délivré par ta haute puissance, par ton bras triomphant.